Ntawm no yog Doctor Sandy Pam Vaj lub chaw kuaj qhov muag. Doctor Sandy twb ua ib tug kws kuaj qhov muag li no los tau li 15 lub xyoos lawm. Yog nej cov niam cov txiv laus uas tsis paub lus Meskas zoo los Doctor Sandy kuj paub lus Hmoob zoo heev, nws yuav pab tau nej. Doctor Sandy kuj muaj peev xwm yuav kuaj tau txhua yam teeb meem ntawm nej ob lub qhov muag, xws li yog nej mob muag liab, mob qhov muag hlav, mob qhov muag txob txob vim yog tias nej tsis thwj huab cua, qhov muag tsis pom kev, lossis nej ob lub qhov muag plooj plooj. Nej tsis txhob ua siab qeeb, nej cia li mus cuag Doctor Sandy nyob rau ntawm lub chaw kuaj qhov muag raws li hauv qab no. Doctor Sandy kuj txais Medicare thiab Vision Insurance huv tib si. Thov nej hu mus rau Doctor Sandy ntawm tus xov tooj 763-316-4193. Thaum kawg no Doctor Sandy thov ua nej sawv daws tsaug uas nej twb tau mus txhawb nws yav dhau los lawm. Vim yog txoj me kev hlub es nws yuav tau hla mus lawm ib sab ntuj, ua rau nplooj siab yuj li plaws nplooj ntsws puas tsus. Xav zoj hais tias tsis mus los nim ua hnub ua hmo sib tham txog txoj me kev sib hlub kev sib nco thaum tseem nyob rau sab me rooj ntug mab dawb teb no. Cas lub me cev nim qaug zog zis, nplooj siab nim ntxhov li hnyo. Yuav ua dab tsi los twb feeb tsis meej, yuav ua yam twg los twb tsis nco. Zoo yam li tus neeg mob pw dab lub luam saum lub lav mob, ntuav ub iam saum lub lav nkeeg, thiaj li mus hu txiv neej txiv yaig tuaj nrog hlawv ib tug xyab saib ib tug yaig, los nim tsis pom qab xyov yuav txhais tau li cas thiaj yog. Nplooj siab mam li nco dheev, nplooj ntsws mam li xav zoj, thiaj li sim hu ib foos mus nug ib xo, seb puas hnov ib suab puas tau nrog tham ib los. Ua ciav nim hnov ib lub me suab qab zib seev tau los me lus mos, ua rau tus mob cia li zoo hlo, lub me cev qaug zog zis rov qab sawv tsees los, rov qab tham lus cus plaws mus kev muaj zog npho, zoo yam li tus mob uas twb yog ib nrab neej ib nrab dab lawm. Nyob saum neej no ces zoo nkaus li twb feeb tsis meej, tiam sis nyob rau sab nruab yeeb ces tus ntsuj tus plig tseem nco qab ntsoov. Thaum mus lawm ces yuav zoo tam li lub ntuj uas nim tshav ntuj nrig twb tsis xav tig rov qab. Nkauj cuab cua lub me cev moj zam zoo nkauj, ib cim ntuj zeeg ces tsuas muaj ib phaum xwb. Ib cim me paj tsiab peb caug ces yuav muaj ib pab me ntxhais mos hlob tiav nkauj. Yog kuv tsis tau koj nyob rau xyoo no, ntshe kuv yuav laj tos rov puag sab niaj lwm xyoo. Chim lub laj xeeb los ntshe kuv yuav tsis tuag, yuav tswj txoj sia kom nyob ruaj, yuav tuav lub zog kom sawv ntseg, es mam li ua tiag tiv nag xob peem nag cua tuaj mus kom cuag, tau tuav koj tes pom koj ib muag. Yog hais tias kuv tus mob zoo, ces kuv yuav coj koj nrog kuv mus lawm yaj ceeb mab dawb teb. Ho yog kuv tus mob tsis nquag, ces kuv mam li ua ib siab nrog koj nyob rau rooj teb no, nrog koj cuab cua lawm xwb os mog. Twb nyob nyob los mus txog rau thaum lub tsiab peb caug xyoo 2013-14 ntawd, ces Tub Feej thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Nkauj Ci, xyoo no kuv yuav rov qab los noj peb caug tim ko, thiab zaum no kuv los ces kuv yuav los yuav koj, es kuv mam li xa nyiaj los ua nqi tsheb rau koj tuaj tos kuv tim tshav nyob hoom os. Nkauj Ci los kuj cog lus rau Tub Feej hais tias, Ua li mas, yog koj los txog hnub twg no ces hu rau kuv es kuv mam li khiav tuaj tos koj. Nkawd sib tham xaus lus, ces Tub Feej thiaj li xa tau 200 dollar mus rau Nkauj Ci. Tub Feej los nws yeej npaj siab ntsoov yuav rov qab mus noj peb caug rau sab tim ub, thiab nws yuav mus yuav kom tau Nkauj Ci raws li nkawd twb tau cog lus ruaj khov lawm. Tub Feej los yeej cia siab ntsoov hais tias nws yuav tau rov qab mus cuag Nkauj Ci dua ib zaug ntxiv. Thaum ntawd ces Tub Feej twb zais tau 30,000 nyiaj, yuav nrog nws ob tug phooj ywg mus noj peb caug tim ub. Tab sis nyias ho mus nyias ib lub sij hawm lawm, ces lawv mam li mus sib ntsib nyob rau tim Nplog lawm xwb. Tub Feej los yeej npaj siab hais tias yog hnub twg nws mus txog tid, ces Nkauj Ci nkawd yuav tsum sib yuav raws li kev cai kom yog niam txiv. Tej zaum Tub Feej yuav mus nyob tid nws yuav tsis rov qab los lawm. Thaum Tub Feej yuav mus tim ub ces Tub Feej twb nyiag mus yuav tau pib nyob hoom tag, twb tsis pub Kab Nplias paub txog li. Tag kis sawv ntxov ces Kab Nplias twb tsis paub, nws txawm sawv los npaj tsuag tsuag nws tus kheej thiab nws mus hauj lwm lawm. Ces Tub Feej mam li sawv los npaj tsuag tsuag thiab hu tsheb ntiav thauj nws mus rau tim tshav nyob hoom, thiab ya nyob hoom mus rau Nplog teb lawm. Thaum Tub Feej mus txog tim Nplog ces nws mam li hu mus nrhiav tau nws ob tug phooj ywg, lawv mam li ua ke los mus nrhiav tau npab phav tib si, thiab nyias mam li hu mus tham nyias tus hluas nkauj. lawv mam li sib teem coj hluas nkauj mus ua si. Tab sis ua ntej thaum Tub Feej yuav mus tim ub, ces nws txawm so tau ib tsab ntawv tseg cia rau Kab Nplias. Hnub uas Tub Feej mus lawm, Kab Nplias mus ua hauj lwm ib hnub los txog tsev, nws los pom Tub Feej tsab ntawv nyob rau saum lub rooj noj mov. Sab nraum no Tub Feej kuj sau ib npe ntawv hais tias, txhob tos kuv lawm. Ua rau Kab Nplias lub siab poob nthav, cia li yuav tsaus muag tam sim ntawd. Kab Nplias thiaj li ua tiag muab tsab ntawv qhib coj los saib, thiab nws yuav npaj siab txais tos txoj kev tu siab lawm xwb. Tub Feej txawm sau hais tias, Kab Nplias, koj yeej yog ib tug poj niam uas zoo tshaj plaws rau kuv lawm. Kuv tsis paub hais tias xyov yog ua li cas tau ib ntus los no, wb ob lub siab nyias cia li xav nyias lawm ib yam. Wb cia li tsis yog ob tug neeg qub uas txom txom nyem puag thaum ub uas txawj txawj sib hlub lawm. Yeej tsis tau muaj leej twg los rhuav wb lub neej, tab sis hnub no kuv txiav txim siab muab wb lub neej tso tseg. Kuv xaiv mus raws kuv txoj kev ruam. Txawm yog kuv yuav mus ua lub neej zoo li cas los kuv yeej tsis tu siab lawm. Es koj yog ib tug neeg paub tab txaus, thiab koj yeej pab tau koj tus kheej lawm. Hnub no kuv yog tus mus, ces kuv yuav nqa txhua yam txoj kev phem nrog kuv mus xwb. Es koj yog tus tseem nyob, ces koj tsav koj lub koob lub npe, tsav koj lub meej mom kom zoo nawb mog. Kuv mus zaum no ces kuv yuav mus kom ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo, es ntshe kuv yuav tsis rov qab los lawm. Koj nyob no ces ho saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab nawb mog. Thaum Kab Nplias nyeem Tub Feej tsab ntawv tag ua rau Kab Nplias lub ntuj tsaus nti ib ce muag nthav, cia li vau hlo rau ntawm chav noj mov ntawd, tsis nco qab dab tsi li lawm. Twb tau ib nyuag chim ntev loo Kab Nplias mam li hnov, ces twb yog 10 moos tsaus ntuj lawm. Tau ob peb hnub tom qab ntawd Kab Nplias ntxhov ntxhov siab ces nws twb tsis qab siab mus ua hauj lwm li. Thaum Tub Feej mus txog rau tim ub ces Tub Feej thiaj li mus nrog Nkauj Ci ncig ua si hauv tshav pob tau peb hnub. Tub Feej txawm taij thov yuav yuav Nkauj Ci, tab sis zoo nkaus li Nkauj Ci ho pauv siab tsis kam yuav Tub Feej lawm. Ua rau Tub Feej haj yam nyuaj siab, vim Tub Feej twb muab nws lub neej rhuav tag, twb muab Kab Nplias tso tseg rau tom qab. Xyov yuav ua li cas muaj ntsej muag rov qab los mus thov Kab Nplias lawm. Ces hnub tom qab Nkauj Ci thiaj li ho thov Tub Feej hais tias, cia nkawd ua si noj peb caug tag tso nkawd mam li sib yuav. Hnub ntawd Tub Feej tsuas lam nrog Nkauj Ci ncig xwb, nws ob lub qhov muag yeej xam ib ncig hauv lub tshav pob hauv, saib puas pom tej tug hluas nkauj twg ho zoo ntxim siab thiab. Tab sis zoo nkaus li Tub Feej twb xub xub qaug hlub nrog Nkauj Ci lawm, ces nws ncig mus pom tus twg los yeej tsis muaj ib tug zoo ntxim siab, tsis muaj ib tug yuav zoo tshaj Nkauj Ci lawm. Ua cas hnub ntawd xyov yog hmoov dab tsi Tub Feej txawm ncig los mus pom Nkauj Xis tab tom nrog nws ib co viv ncaus taug kev los mus sib ncaj. Tub Feej saib npaum li cas los yeej yog Nkauj Xis li lawm ntag. Nws tseem pheej xav tsis txawj tag hais tias ua cas zaum no Nkauj Xis txawm yuav tshwm sim muaj lawm tiag tiag, es yog kuv ua npau suav xwb los yog tiag ne. Thaum no Tub Feej thiaj li yuam nws tus kheej ncaj nraim mus nug: Aub, thov txim os tus muam, koj puas yog Nkauj Xis ne yom? Nkauj Xis saib saib ua cas zoo nkaus li txawv txawv pheej zeem tsis tau Tub Feej li. Nkauj Xis thiaj li nug hais tias, Ab, ua cas zoo nkaus li kuv tsis tau paub koj li ne? Ua rau Tub Feej txawm ib nyuag txaj muag thiab qhia hais tias, Zoo nkaus li wb nyuam qhuav sib tham los tsis tau ntev xwb, ntshe koj tsis nco qab kuv lawm. Kuv yog Tub Feej na. Ua rau Nkauj Xis xav xav ib nyuag pliag ces nws txawm teb hais tias, Ob, kuv nco lawm os. Wb twb yog phooj ywg los tau ntev puag thaum xyoo 2011 ntawd lawm los sav. Tab sis kuv ho tsis paub tias yog ua li cas kuv cia li plam koj lawm, cia li tsis tau ua phooj ywg nrog koj lawm xwb. Thaum no Tub Feej thiaj li mam ib nyuag zoo siab. Tub Feej yeej zoo siab heev hais tias nws tau ntsib tus Nkauj Xis uas nws yeej ib txwm xav ntsib los ntev lawm. Thaum lub sij hawm no ces Tub Feej txawm cia li tsis tshua xav nrog Nkauj Ci ua ke pes tsawg lawm, vim nws saib ntxim li Nkauj Ci muaj ntsis yuav pauv siab thiab. Ces Tub Feej thiaj li thov kom hnub ntawd tau nrog Nkauj Xis taug kev tham pem ua si ib hnub. Tub Feej thiaj li hais rau Nkauj Ci hais tias, Nkauj Ci, yog koj laj laj nrog kuv taug kev ua si ncig hauv no lawm no ces koj mus ncig koj mas. Ib ntsis li 1 moos tawm tej ntawd wb mam li los mus sib nrhiav rau puag pem lawv lub sam tiaj hu nkauj pem, es kuv mam li coj koj wb mus nrhiav su noj. Thaum Tub Feej hais li no tag nrho xwb ces ua rau Nkauj Ci npau taws ceev ceev, thiaj li muab Tub Feej cab kiag kom cia li nrog nws mus xwb, tsis pub nrog Nkauj Xis mus li. Thaum no ces Tub Feej ho ncav mus zuag zog Nkauj Xis, pab kua Nkauj Xis. Tam sim ntawd ces lawv peb leeg cia li sib zias ua vig ua voog cuag dab tsi, ho tib neeg mam los ntsauv lawv vij vog xwb. Tib pliag ntawd ces lawv peb leeg txawm rov qab nyob tus. Mam li saib ces Tub Feej tej ris tsho twb ntuag tag, Tub Feej tej caj npab ces twb raug Nkauj Ci muab rub muab khawb to tag, hnov mob ntsim khub lug, ho pom ntshav mas txias txev xwb. Thaum no Nkauj Xis tsis pom qab ua li cas ces nws cia li sawv ntawm ib cag saib lawm xwb. Ho Nkauj Ci ces ua heev hlo tib tug txog siav qhi, thiab tseem tuav rawv Tub Feej lub tw tsho thiab rub tas zog, kom Tub Feej cia li nrog nws mus xwb, tsis pub nyob ntawd saib Nkauj Xis li. Nkauj Xis thiaj li hais rau Tub Feej hais tias, Tub Feej, hnub no xyov yog koj hmoov los xyov yog kuv hmoov, ua cas wb yuav tau los sib ntsib rau lub caij nyoog phem ua luaj. Kuv tseem xav hais tias hnub no kuv yuav tau nrog koj ncig ua si ib hnub tham pem kom txaus, kom tsim nyog qhov uas wb tau los sib paub ib zaug no. Tab sis zaum no ces ntshe tsuas yog thawj zaug thiab zaum kawg rau wb lawm xwb. Txij no mus ces wb txawm yuav xav sib ntsib sib pom los ntshe yuav tsis muaj ntxiv lawm. Es kuv tsuas thov kom neb ob leeg sib sib hlub sib sib nyiam kom tom thawj mus kom txog hnub kawg xwb. Nkauj Xis hais li no tag xwb ces nws cov viv ncaus txawm los coj nws nrog lawv mus lawm. Thaum zoo li no mam li ua rau Tub Feej nco dheev txog kab nplias. Ua cas kuv ua neej nrog koj los laus li no es twb tsis muaj ib zaug koj yuav ua heev npaum li no rau kuv, los kuv twb tsis pom koj txoj kev hlub, kuv twb tsis txawj hlub koj li. Yog kuv rov tau ces ntshe kuv yuav tsis rov qab los ib zaug ntxiv rau sab teb chaws no lawm. Hnub ntawd Tub Feej tsuas lam nrog Nkauj Ci ncig kom tag ib hnub lawm xwb. Nws lub siab ces yeej khuv xim ntsoov thiab ob lub qhov muag yeej tig xam rau ub rau no saib puas rov qab pom Nkauj Xis ib zaug lawm. Hnub ntawd Tub Feej ncig nrhiav ib hnub hauv lub tshav pob hauv los tsis pom Nkauj Xis hlo li lawm, ces Tub Feej thiaj li mam ua tau ib siab. Thaum yuav tsaus ntuj hnub ntawd ces Tub Feej txawm coj Nkauj Ci thiab nws cov viv ncaus lawv sawv daws ua ke tag nrho los mus rau nram npab phav. Lawv nyuam qhuav los nyob muaj li plaub tsib nas this xwb ces Nkauj Ci txawm muab lawv ntiab kom lawv mus tsev ua ntej, ib pliag Nkauj Ci mam li lawv qab los. Ces lawv txawm tawm zom zaws mus tsev lawm. Thaum ntawd tshuav Tub Feej thiab Nkauj Ci nkawd ob leeg tseem nyob xwb. Nkawd nyob nyob ib nyuag pliag ces nkawd txawm mus tso dej da ua ke. Thaum nkawd da dej tag ces nkawd txawm ho tawm los so rau sab nraum no, nyuam qhuav nyob muaj li 10 tawm nas this xwb, ua cas zoo li txawm sis muaj neeg tuaj khob khob qhov rooj lawm. Tub Feej tseem xav zoj hais tias, Ntshe yog ob tug phooj ywg sab tod nkawd lam tuaj khob qhov rooj nrog kuv tham pem ua si xwb pob. Tub Feej xav li no ces nws txawm mus qhib kiag lub qhov rooj no ua ciav pom ib pab txiv neej coob txog li 10 leej, plaub leeg laus zog lawm ho rau leej tseem hluas li 20 rau 30 xyoo. Lawv saib zoj ua ciav Nkauj Ci tseem nrog Tub Feej nyob sab hauv, ces lawv cia li thawb kiag lub qhov rooj qhib plho sib txiv zom zaws los mus. Muaj ib tug uas yog Nkauj Ci tus nus hlob cia li thau kiag tau ib rab chais coj los mus twb nkaus rau Tub Feej caj pas. Koj tsis yeem nti no, yog koj tseem nti thiab mas kuv yuav ua kom koj hlab pas tu nrho tam sim no ntag. Tam sim ntawd txawm muaj ib tug laus uas yog Nkauj Ci txiv, nws txawm los hais rau Tub Feej hais tias, Muab koj daim passport los rau peb mas peb thiaj li yuav paub nrog koj tham. Thaum no Tub Feej ua tsis tau tes ces nws thiaj li ncav mus thau tau nws daim passport coj los cev rau Nkauj Ci txiv. Nkauj Ci txiv thiaj li hais rau Tub Feej hais tias, Tag kis peb mam li tso ib tug neeg tuaj coj koj kev, tab sis koj yuav tsum npaj kom tau li 8000 tuaj mas peb thiaj li paub nrog koj tham txog nqi tshoob na, thiab peb mam li muab koj daim passport rov qab rau koj. Hais li no tag nrho xwb ces ob tug nus cia li los mus rub rhe Nkauj Ci sab tes muab cab tawm plaws sab nraum zoov. Tub Feej tseem sawv ntawm ib cag ntsia ntsia xwb twb tsis pom qab yuav ua tau li cas, twb tsis muaj cuab kav yuav hais tau ib los rau Nkauj Ci thiab. Tom qab thaum lawv tawm mus tag lawm ces Tub Feej thiaj li mam mus nrog nws ob tug phooj ywg sib sab laj. Tag kis kaj ntug ces lawv thiaj li mus thov tau ib tug kwv tij Hmoob kom nrog lawv mus pab hais. Thaum lawv mus sib hais ces Nkauj Ci niam thiab txiv tsuas hais tib lo hais tias, yog them 8000 ces thiaj li pub yuav xwb, ho yog yuav kho xwb ces yuav tsum yog 5000 mas thiaj li tau. Vim yog Tub Feej tau coj lawv tus ntxhais mus ua tej yam tsis raug ntsej raug muag, ces hnub ntawd lawv sib hais ib hnub Tub Feej ua tsis tau tes, nws thiaj li tuaj yeem them 5000 xwb tso kav liam tsis yuav lawm. Thaum no Tub Feej thiaj li tau nws cov ntaub ntawv passport rov qab, ces lawv peb leeg thiaj li rov qab los rau nram chaw so los mus nrhiav hmo noj tag. Thaum yav tsaus ntuj ntawd ces Tub Feej tsis paub yuav ua dab tsi, vim nws tsis muaj hluas nkauj yuav mus saib lawm. Thaum ntawd los nws kuj tseem ntxhov siab heev thiab ces nws txawm npaj hais tias ntshe yuav mus pw lawm xwb. Ua cas txawm hnov Nkauj Ci hu tuaj, Nkauj Ci quaj quaj, vim Nkauj Ci xav yuav Tub Feej heev tab sis Tub Feej ho tsis xav yuav Nkauj Ci lawm. Nkauj Ci thiaj li tau thov Tub Feej hais tias, Tub Feej, yog koj yeej tsis kam yuav kuv lawm tiag tiag no los thov koj, es tag kis koj nrog kuv wb mus ncig ua si ib zaug tim tshav pob ua zaum kawg ntawm wb txoj kev hlub ib sim nkauj nraug hlub tau yuav tsis tau. Tub Feej xav xav ces Tub Feej thiaj li teb hais tias, Nkauj Ci, kuv yuav ua tsis tau siab phem rau koj, tab sis yog hais tias koj tseem xav nrog kuv ua si lom zem dhia qaib ib hnub ntxiv no los, tag kis koj ho tuaj lawm tim tshav pob es wb mam li sib nrhiav sib ntsib tid xwb, vim kuv tsis xav kom kuv rov qab raug koj niam thiab koj txiv nkawd khuj kuv dua lawm. Tsis tas li xwb, tag kis los kuv xav mus ncig kuv ib leeg thiab. Hmo ntawd Tub Feej pw tsis tsaug zog ib hmos, nws xav xav ces nws txawm rov qab hu xov tooj los mus rau Kab Nplias. Thaum lub sij hawm 11 moos tawm yav ib tag hmo nyob rau teb chaws Nplog, ces ho tab tom yog 11 moos yav tav su nyob rau hauv nroog Ntxaib thiab, ho tab tom yog Kab Nplias lub sij hawm tawm mus noj su. Ces Tub Feej thiaj li hu xov tooj los mus rau Kab Nplias, zoo nkaus li Kab Nplias twb teb lawm tab sis ua cas tsis hnov hais lus li. Mloog mas zoo nkaus li muaj ib co neeg sib tham ntshoo nrooj xwb, ua rau Tub Feej haj yam ntxhov siab ob peb qho tsis pom qab yog ua li cas. Tub Feej thiaj li ho sim hu los mus rau nws ib tug tub hlob. Tus tub thiaj li teb thiab hais rau Tub Feej hais tias, Txiv, koj nyob qhov twg lawm es koj puas tau los txog tsev? Tub Feej txawm teb thiab nug hais tias, Me tub, kuv tseem tsis tau los na, ntshe tseem yuav yog li ib lub vij tom ntej no tso kuv mam li los. Es koj niam ne puas nyob zoo thiab? Tus tub thiaj li teb hais tias, Txiv, ua cas koj yuav siab phem ua luaj li? Koj khiav kuv niam peb mus, koj ua rau kuv niam nyuaj siab heev. Tam sim no kuv niam tseem tab tom mus ua ntaub ntawv yuav muab nej lub tsev muag lawm. Thaum no Tub Feej haj yam nyuaj siab tsis pom qab yuav ua zaj twg li. Nws thiaj li cheem hais tias, Me tub, koj cia li hu mus rau koj niam es kom tsis txhob rawm maj muab lub tsev muag na, kuv twb yuav rov qab los sai sai no lawm no. Nkawd tsuas sib tham me ntsis li no xwb ces txawm muab xov tooj khwb tseg lawm. Tag kis Tub Feej twb sawv los tu nws tus kheej tag, tab tom npaj hais tias yuav mus hu nws ob tug phooj ywg es lawv yuav rov qab mus ncig tim tshav pob ib hnub no. Ua cas txawm sim hnov leej twg tuaj khob khob nws lub qhov rooj. Ces Tub Feej thiaj li mus qhib ua ciav yog Nkauj Ci. Hnub ntawd Tub Feej ua tsis tau li cas ces thiaj li tau coj Nkauj Ci mus ncig ib hnub rau tim tshav pob. Zoo li lub cev lam mus xwb, lub siab yeej tsis lom zem hlo li. Hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj ces Nkauj Ci thiaj li thov kom Tub Feej coj nws los noj ib pluag hmo ua ke. Nkawd thiaj li tau los mus nrhiav chaw noj mov ze rau pem Nkauj Ci ib tug dab laug lub nrab noj mov. Nkawd ob leeg noj me ntsis mov xwb tab sis nkawd haus dej haus cawv ntau heev. Thaum nkawd noj hmo tag ces Nkauj Ci thiaj li mus nws tsev lawm, ho Tub Feej mam li los mus rau pem chaw so pem no. Hmo ntawd Tub Feej pw pw txog ib tag hmo tsim los, ua cas hnov nws ib ce ntub npliag nplaws cuag li zis lav lawm xwb. Hnov nws xeeb xeeb siab xav ntuav lawm xwb, ces nws thiaj li sawv tsees yuav mus ntuav tom hoob nab no ua cas ib ce qaug zog zis zaum ntua hauv av, mam li ua nyuj nkag qaug daj qaug de mus rau tom hoob nab lawm xwb. Tub Feej mam li mus tshum qa ntuav tag los zoo nkaus li tsis pab li thiab. Hmo ntawd Tub Feej pw da luj luam ib hmos, xav hais tias ntshe tsuas zoo li txhua zaus thaum yus qaug dej qaug cawv xwb no. Ua cas tag kis kaj ntug Tub Feej sawv tsis taus li lawm, zoo nkaus li tus mob no tsis thooj li txhua zaus, ua rau Tub Feej zawv plab ib hnub ntuav ib hnub nkaus. Ces hnub ntawd Tub Feej mus tsis tau tshav pob ces nws ob tug phooj ywg thiaj li mus. Nkawd mus ib hnub rov qab los txog, ces nkawd thiaj li los mus saib saib Tub Feej nyob li cas lawm no. Ua cas khob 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 qhov rooj npaum li cas los Tub Feej tsis qhib li. Nkawd hu xov tooj los Tub Feej tsis teb li lawm thiab. Thaum no ces ua rau nkawd txhawj heev. Nkawd thiaj li mus hu tus tswv nqa kas ces tuaj qhib. Ua cas Tub Feej lub hoob mas tsw tsw phem hnia tsis taus li. Mam li mus saib tom txaj ces Tub Feej twb tshuav siav lawm xwb. Thaum no Tub Feej ob tug phooj ywg mas yeej ntshai heev ua plhu tuag tag tsis pom qab yuav ua li cas, thiaj li nrhiav zoj zeeg tau ib lub tsheb muab Tub Feej thauj kiag mus rau tim ib lub tsev hoo maum. Thaum no ces ob tug phooj ywg cia li kub teg kub taw npaj Tub Feej tej nra thiab tej ntaub ntawv, es kom lawv cia li muab Tub Feej ya nyob hoom rov qab los mus teb chaws Amelikas kom sai li sai tau lawm xwb. Hmo ntawd lawv kuj tau coj Tub Feej los mus cawm ib hmos, los zoo nkaus li Tub Feej haj yam sab zuj zus lawm xwb. Tag kis sawv ntxov thaj tsam li 9 moos ntawd, ces lawv thiaj li muab Tub Feej ya nyob hoom ncaj nraim rov qab los mus rau teb chaws Amelikas. Thaum Tub Feej los txog ua cas zoo nkaus li muaj ib co neeg txawv txawv coob coob heev nyob pawg lug hauv Tub Feej lub tsev xwb. Tub Feej thiaj li mam ua tib zoo saib no ua ciav yawg Kab Nplias tab tom ua nws lub tshoob, nws yuav mus yuav txiv ua neej ib rog tom ntej nrog Xab Yuj. Ua rau Tub Feej quaj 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 los Kab Nplias yeej tsis tig saib li. Tub Feej mus hais lus rau tus twg los tus tsis teb, mus nug tus twg los tus tsis qhia. Tub Feej quaj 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 tu siab nrho los yeej tsis muaj leej twg los hais ib los li thiab. Ua cas Tub Feej txawm pom Dheev Nkauj Xis los hais rau Tub Feej hais tias, Tub Feej, kuv paub hais tias Kab Nplias thiab nws tus txiv nkawd nyob qhov twg lawm mas, los kuv mam li coj koj mus. Tub Feej thiaj li caum Nkauj Xis mus, ces nkawd txawm taug kev mus pom ob tug niag txiv Meskas laus laus, nkawd nyob ob lub tsev sib npuab ua ke. Nkawd tab tom tawm tuaj mus tso dej ywg nkawd cov nyom, ib leeg niam tuav rawv ib txoj xaim dej. Nkawd ob leeg sib tham luag ntxhi, koj hais lus saib ntsoov kuv, ho kuv niam hais lus ntsia ntsoov koj xwb. Nkauj Xis thiaj li qhia rau Tub Feej hais tias, Tub Feej, ob tug niam txiv Meskas no mas nkawd txawj sib hlub heev li os. Tub Feej saib saib, ab, ua cas ob tug niam txiv Meskas no nkawd twb ib leeg nyob ib lub tsev es ho hais tias nkawd yog niam txiv, thiab nkawd niam txawj sib hlub heev no, ua cas nkawd ho tsis los nyob kiag ua ke ne? Tam sim ntawd txawm pom ib tug niam tais tawm hauv ib lub tsev tuaj, thiab hu hu tas zog hais tias, Me tub, koj cia li rov qab los, tsis txhob nrog Nkauj Xis mus na. Tub Feej tig hlo mus saib, ab, ua cas tus niam tais ntawd twb laus laus lawm, xyov nws yog nws leej twg kuv twb tsis paub nws thiab. Tub Feej ho tig kiag mus saib Nkauj Xis no ua ciav nws tseem yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj, plhu dawb mos nyoos, ua lub ntsej muag luag ntxhi, thiab hu Tub Feej hais tias, Tub Feej, tsuag tsuag los wb mus. Ces Tub Feej txawm cia li rov qab rau siab ntso caum Nkauj Xis mus lawm. Tseem hnov tus niam tais ntawd hu hu tas zog los Tub Feej yeej tsis tig saib rau tom qub qab li. Tub Feej yeej caum Nkauj Xis mus tas zog lawm xwb. Nkawd mus txog rau ntawm ib qho chaw ces Nkauj Xis txawm hais tias, Tub Feej, no ces txawm yog Kab Nplias lub qua tsev mas, nkawd ob niam txiv yuav los nyob ntawm no. Ua ciav tam sim ntawd txawm pom Nkauj Ci quaj quaj taug kev tuaj. Tub Feej thiaj li nres zog thiab hais tias, Nkauj Ci, ua cas koj ho tuaj txog ntawm koj? Nkauj Ci thiaj li teb hais tias, Tub Feej, twb yog kuv tsis xav pub kom koj caum Nkauj Xis mus xwb, koj cia li nrog kuv mus. Ua cas tam sim ntawd Nkauj Xis thiab Nkauj Ci nkawd txawm cia li los mus sib ntaus ua vig ua voog, koj tib teg kuv, kuv tib teg koj. Tub Feej tsis pom qab yuav ua li cas ces nws cia li sawv ntawd ntsia ntsia nkawd sib ntaus lawm xwb. Ua cas nkawd txawm cia li yog ob tug kab npauj npaim dawb dawb ya sib caum dawb lawv lias rau ub rau no ib ncig ntawm Tub Feej. Tam sim ntawd txawm hnov tus niam tais rov qab hu ib suab nrov nrov hais tias, Me tub, koj tsis txhob nyob ntawm koj lawm, koj cia li rov qab los na. Tub Feej thiaj li tig hlo rov qab los ua rau nws tsim dheev. Ua ciav pom nws cov me nyuam thiab cov txheeb ze lawv tab tom tuaj nyob zov nws nplawg ntia. Tub Feej thiaj li maj mam dov nws ob lub qhov muag saib ib ncig no, ua cas ho yog nws pw tim tsev hoo maum, tab sis ua cas ho tsis pom Kab Nplias lawm. Tub Feej ua kua muag ntws si, nws xav zoj hais tias, Ab, ntshe yog Kab Nplias mus yuav txiv lawm tiag tiag os. Tub Feej mloog zoo nkaus li nws tus kheej sab sab hais tsis tau lus rau leej twg li, ces nws txawm rov qab qi muag tsaug zog lawm. Ua cas Tub Feej txawm rov qab pom Kab Nplias tab tom yuav sawv kev mus ua nws lub neej. Kab Nplias tig rov qab tuaj hais lus rau Tub Feej ua rau Tub Feej quaj quaj. Tub Feej thiaj li hais rau Kab Nplias hais tias, Kab Nplias, koj twb yuav mus ua koj lub neej es kom koj tsis txhob tig tuaj saib kuv no ne. Ua cas koj tseem tig rov qab tuaj saib kuv lawm thiab? Koj kav tsij mus. Tub Feej hnov nws lub caj pas ti ti, xav hais lus npaum li cas los hais tsis tau. Kab Nplias thiaj li ua kua muag ntws si, tsav suab hlo quaj, thiab khiav los mus khawm nkaus Tub Feej. Tseem hnov Kab Nplias lub suab ncia tsis tseg ua rau Tub Feej hnov dheev. Ua cas lawv twb muab tej nyuag oxygen ub no coj los mus khwb rau ntawm nws tej qhov ncauj qhov ntswg tag. Tab sis tseem hnov Kab Nplias lub suab ncia ncia ntawm Tub Feej ib sab, ua rau Tub Feej mam li tsim dheev nto plaws rau saum neej no. Ua cas ho yog Tub Feej qhau cev pheeb rau ntawm nws lub xauv fam. Nws tseem puag raws Kab Nplias daim duab, es nws cia li tsaug zog nrog txoj kev xav ua dab ntub npau suav mus lawm xwb. Tub Feej mam li tig mus saib rau tim phab ntsa ua ciav lub moos twb yog 12 moos ib tag hmo lawm. Tub Feej mam li maj mam fwj nws tus kheej kom sawv tau ntawm qhov chaw zaum ntawd. Ces Tub Feej mam li muab nws tus pas coj los nrig, maj mam taug kev mus pw rau tom txaj. Hnub tom qab ces Tub Feej thiaj li hais rau nws ib tug tub kom thauj Tub Feej mus saib Kab Nplias lub ntxa. Thaum nkawd mus txog, Tub Feej mam li ua tib zoo saib ntawm Kab Nplias lub ntxa ib sab, ua ciav pom muaj ob daim txiag zeb qub qub uas yog ob tug niam txiv Meskas, muaj nkawd ob lub npe thiab ob lub ntxa faus ua ke. Tub Feej mam li saib mus rau Kab Nplias lub ntxa, ua ciav tseem yog ib pawg av tshiab khi xwb. Tub Feej thiaj li hais rau Kab Nplias hais tias, Kab Nplias, tsis ntev no lawm xwb ces kuv twb yuav tau los nrog koj nyob ua ke ntawm koj ib sab, es koj puas lees paub hais tias kuv yog leej twg? Kuv ntshai tsam txog hnub ntawd es wb yuav niaj tag kis sawv tuaj mus ywg wb tej paj tej nyom nraum wb tej tog vaj tog tsev. Es koj pom kuv xyov koj puas lees, kuv pom koj los xyov kuv puas paub lawm. Tub Feej hais li no tag nws quaj quaj, nws nyob ib nyuag pliag xwb ces nws txawm rov qab los tsev. Los nyob ib leeg niaj hnub mob ntsuj ntsuav, nyob hnub xam hnub pw ib hmos tag kis tsim los, ua cas tseem muaj txoj sia nyob. Tam sim no es yus yuav mus ib txoj kev twg los yus tseem yuav tau hu mus rau yus tej me tub me nyuam kom lawv tuaj thauj yus lawm xwb. Tub Feej niaj hnub mob ntsuj ntsuav ncig nkuj nkuas ib leeg hauv lub vaj lub tsev. Xav twj ywm hais tias ua cas thaum nkawd ua tsheb sib tsoo ntawd es ho tsis tuag ua ke nrog Kab Nplias mus kom nkawd ho tau mus ua ke, es cas tseem tseg nws nyob ib leeg txom txom nyem li no tsis muaj tus hlub tsis muaj tus pab, thaum twg mam li tau mus nrog Kab Nplias nyob ua ke. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Nyob nyob mus tom ntej no kuv ho nrhiav tau tej lub ntsiab lus sib phim los mus txuas rau zaj no, los kuv mam li ho tham txuas ntxiv mus. Txawm yog tsis muaj lawm los peb tsuas mloog los mus xaus li no lawm xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tag zaj no lawm nej tsis nkag siab qhov twg, nej rov qab mus tig mloog zaj ib thiab zaj ob tuaj mus. Zaj no yog lub ntsiab lus los yog lo lus teb rau ntawm zaj ib thiab zaj ob, hais tias puag thaum ub peb tsuas hnov tej laus tham txog niam nkauj cuab cuas xwb, tiam sis peb lub neej txheej tiam 21 no txawm cia li los mus li no lawm tiag tiag. Es yog li no kuv thiaj li muab coj los mus tham ua ib co paj lug nrog rau kev lom zem dab neeg nrog rau peb lub neej txheej tam sim no kiag lawm. Kuv ntseeg hais tias peb coob leej ntau tus hnov tej yam kuv tham li no, txawm tsis raug rau peb lub neej ntau npaum li cas los yeej 50 percent nyob rau hauv peb lub neej yeej muaj qhov muag pom dua los lawm. Thiaj li muab tham ua ntuj nrag lus nrog huab nrog cua tuaj mus rau ib tsoom kwv tij neej tsa tsis hais cov nyob deb nyob ze, Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, txhua lub teb chaws uas muaj peb Hmoob nyob, es peb lub neej Hmoob ces yeej yuav los mus raws li no es thiaj li tau muab tham rau sawv daws mloog, sawv daws kawm, sawv daws paub. Txawm kuv ho tham tau zoo li cas los qhov zoo peb kawm, qhov tsis zoo muab tso tseg, es peb mloog ua kev lom zem xwb. Mloog tag lawm thov kom txhua leej txhua tus muaj txoj kev lom zem xaub npob, muaj lub siab xyiv fab hlo rau siab ntso khwv noj khwv haus, es peb mam li sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no seb kuv ho yuav npaj tau dab tsi. Thov kom sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua. Yog txoj kev ua neeg thiab txoj kev sib hlub lam zoo li yog yus tau ib txoj kev. Ces kuv yuav tig rov qab mus pib dua tshiab, puag pem ncauj kev tuaj dua ib zaug. Yog tig tau wb txoj kev hlub rov mus ua puag thaum ub, ntshe kuv yuav tsis tso koj mus rau luag. Txawm tias yuav nyuaj npaum li cas, yuav hla thiab peem kom dhau, yuav ua kom tau koj los ua kuv tug. Luag tej laus hais tias tawm tsaus tsis pom tom ntej, txoj kev ua neeg ces tsaus ntuj nti ntawm tag. Ntawm no yog peb Hmoob ib qhov chaw muag laij Isas tuav pov hwm yus tsev neeg. Peb nyob rau hauv lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota, peb kuj muaj license muag life insurance rau yuav luag txhua lub lav nyob teb chaws Amelikas no. Peb kuj muaj ntau hom life insurance rau cov laus cov hluas huv tib si. Peb muaj cov kuaj ntshav thiab tsis kuaj ntshav los kuj tau, thiab them tus nqi pheej yig li nej them tau. Yog hais tias nej xav yuav ib phau life insurance coj los tua pov hwm nej tsev neeg, lub sij hawm no kuj yog ib lub sij hawm zoo rau nej hu mus ntsib Cua Hawj, lossis nej hu mus rau Cua Hawj es nws mam li teem caij nrhiav sij hawm tuaj mus ntsib nej xwb los tau tib yam nkaus. Cua Hawj tus xov tooj yog 651 399 7046. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas twb tau tuaj txhawb Cua Hawj ua ntej yav dhau los.